Minecraft, İsveçli geliştirici Marcus Alexej Persson tarafından geliştirilen, 2011 yılında Mojang Studios tarafından yayınlanan ve 2014 yılında Microsoft tarafından satın alınan sandbox oyunudur. Oyun, bloklarla tasarımlar yapmanıza olanak sağlar. 3 boyutlu voxel grafiklere sahiptir. Minecraft'ın geliştiricisi, Marcus Alexej Persson programlamaya 5 yaşında başlamış. Marcus Alexej Persson, Notch adıyla da bilinir. Babası Marcus'a Commodore 128 ev bilgisayarı almış ve Marcus, Type-In programlarına odaklanmış bir bilgisayar dergisine abone olmuştur. Yaptığı deneyler sonucu 8 yaşında ilk programını yazmıştır. Profesyonel olarak da Worm Online gibi oyunlarda ve King.com'da oyun programcısı olarak çalışmıştır. Minecraft 10 Mayıs 2009 tarihinde geliştirilmeye başlanmıştır. Marcus Persson, King.com'daki işinden çıktıktan sonra bağımsız program yazma ve geliştirmeye odaklanmıştır. Marcus Persson, Minecraft'ı yazmak için Dwarf Fortress, Rollercoaster Tycoon ve Dungeon Keeper gibi oyunlardan ilham almıştır. Oyunun temellerinin ne olması gerektiğini düşünen Marcus, Infiniminer adlı bir oyunu keşfetmiştir. Oyun ilk sürümden beri güncellenmeye devam etmektedir. Oyun ile Mojang, daha sonra $2,5 milyar Microsoft'a satılmıştır. Minecraft'ın 3 ana platformu vardır: Java Edition, Bedrock Edition, Education Edition. Oyun, 200 milyon kopyadan daha fazla satarak dünya tarihinin en çok satan oyunu olmuştur. Minecraft önemli oyun eleştirmenleri ve sitelerinden olumlu cevaplar almıştır ve yüksek oranda satış gerçekleştirmiştir. Minecraft, Ekim 2010 itibarıyla 9.300.000 kullanıcıyı geçmiş ve 2.500.000 üstünde satış gerçekleştirmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı şiddete özendirdiği gerekçesiyle oyunu 2015 yılında inceleme altına aldı. Şiddete özendirdiği kanaatine varılırsa oyun hakkında hukuki yollara başvurulacaktı. Bakanlık hayatta kalma modunun şiddeti özendirebileceği yönünde şikayet alınca oyunu gündemlerine aldı ve oyun 7 yaş ve üzeri oldu. Oyunun görüntü kalitesi aynı dönemde yapılmış diğer oyunlara göre çok düşüktür fakat, kaynak paketleri, Texture Pack adı verilen dosyalar ile biraz daha iyi ve şekilli olabilir. Minecraft PC versiyonunda Java dilini kullanır ve bu yüzden oyunu düzenlemek görece daha kolaydır. PS4, PS3, Xbox 360, Raspberry Pi ve Android versiyonları ise C++ ile, iOS versiyonu ise Objective-C ile geliştirilmiştir. Versiyon, Minecraft oyununun sürümünü belirtir. Versiyonda yeni özellikler, bloklar, eşyalar eklenebilir, çıkartılabilir, hatalar giderilebilir, oyunun arayüzü değişebilir. Minecraft Java Edition, Windows, Mac OS X ve Linux işletim sistemlerinde oynanabilir. Minecraft Java Edition dışında Minecraft Classic ve Minecraft 4K gibi versiyonları vardır. Survival, hayatta kalma modu, Minecraft'taki ana oyun modlarından biridir. Oyuncular gelişmek ve hayatta kalmak için kaynakları toplamalı, yapılar inşa etmeli, yaratıklarla savaşmalı, yemek yemeli ve dünyayı keşfetmelidir. Ayrıca oyuncu, isterse ente gidip ejderhayı öldürüp oyunu bitirebilir. Hayatta kalmada genellikle amaç, keşfetmek, yapı yapmak ve eğlenmektir. Hardcore, zorlayıcı modu, normal hayatta kalma kuralları geçerlidir. Fakat bu modda oyuncular herhangi bir şekilde ölürse doğamaz. Kreatif, yaratıcı modu, oyuncular oyundaki her tür malzemeyi kullanabilir fakat bariyer, komut bloğu, boşluk bloğu gibi blokları sadece kod ile alabilir. Oyuncular klasik gibi can veya açlık gibi sınırları ve tecrübe seviyesi olmadan oyuncuların kendi tasarımlarını oluşturabilmesini sağlar. Yaratıcı modda oyuncular uçabilir ve katman kayası dahil her tür bloku anında kırabilir. Adventure, macera modu, eski sürümlerde bu modda bloklar yalnızca doğru aletlerle kazılabilir. Yeni sürümlerde hiç kazılamaz. İnternette oyuncular birçok macera haritası bulabilir. Macera modunda da hayatta kalma modundaki gibi can ve açlık barları vardır. Oyuncular bu modda hiçbir şey kıramaz ama sandıklar, kızıl taş etkenleri ve eşya çerçeveleri ile etkileşim kurabilirler. Spectator, izleyici modu, oyuncu dünya ile etkileşimde bulunamaz ve sürekli uçarak olayları izler. Oyuncunun varlığı doğma, yaratılma mekaniklerini etkileyecektir. Yaratıkların veya diğer oyuncuların üstüne tıklandığında onların dünyayı nasıl gördüğüne bakılabilir.
Moblar, yaratıklar, Minecraft'ta oyuncuların haricindeki hareket edebilen tüm varlıklardır. Moblar, saldırgan moblar, yarı saldırgan moblar, pasif moblar, evcilleştirilebilen moblar, yardımcı moblar, patron moblar ve kullanılmayan moblar olmak üzere 7'ye ayrılabilir. But resmi ile gösterilen çubuk açlık çubuğudur. Bu çubuk, barışçıl oyun seviyesi, hariç zamanla, koşunca, kazım yapınca veya zıpladıklarında, tükenmeye başlayacaktır. Tamamen boşaldığında ise oyuncular her 4 saniyede yarım kalp hasar almaya başlar. Oyuncular bu çubuğu yemek yiyerek doldurabilir. Farklı yiyecekler açlık çubuğunu farklı oranlarda doldurur. Büyü masası ya da örs ile zırhlara, aletlere ve silahlara deneyim puanı karşılığında büyülenebilir. Etrafa kitaplık yerleştirilerek büyü masasının gücü arttırılabilir. 4 alet, 2 olta, 10 zırh, 6 kılıç, 4 yay büyüsü ve 2 ortak büyü vardır. Aletleri büyülemek için lapis lazuli gerekir. Altın aletler düşük olan canlarına rağmen, daha iyi büyüler elde etmeleri daha kolaydır. Örs kullanarak büyülemek için büyülü kitap gerekir. Minecraft'ta birçok iksir bulunur. İksir yapmak için oyunculara iksir standı için blaze çubuğu gerekir. İksiri yapabilmek için oyuncuların öncelikle iksir standına 1 ila 3 su şişesi ve bazı iksirleri üretebilmek için nether wart gerekir. Bunun sonunda garip iksir üretilir. Oyuncular iksirleri üretmek için garip iksiri koymalı ve yapmak istedikleri iksirin malzemelerini standa koymalıdır. Overworld'i, çoğu hayvanın, yaratığın ve oyuncuların doğduğu yerdir. Oyuncular hayatını genelde bu boyutta geçirir çünkü boyutta kömür, altın, bakır, demir, elmas, lapis lazuli ve redstone madenleri vardır. Dünyada 32 canlı kendiliğinden oluşabilir. 7 maden kendiliğinden oluşabilir. Birçok yapı bulunabilir. Örneğin köyler, karakollar, antik tapınaklar gibi. Burada her canlı doğabilir fakat Nether portalı yoluyla bir piglin veya hoglin dünyaya geçerse, titreşerek zombileşmiş piglin veya zoglin haline dönüşür. Nether, obsidyen ile geçit oluşturarak gittiğiniz bu boyutta Nether taşı, altın, kuvars, magma bloku, ruh kumu, ruh toprağı, bazalt, lav ve antik kalıntı ile kaplıdır. Zombi piglin, hoglin, piglin, gıst, iskelet, magma kübü, enderman ve wither iskeleti bu boyutta herhangi bir yerde doğabilir. Ancak, blaze ve wither iskeleti, Nether kalesi, denilen yerde doğabilir. Nether zamansız bir yerde olduğu için saatler Nether'da çalışmaz ve eğer bir kişi yatak ile uyumaya kalkarsa yatak patlar. Nether'da 6 mob kendiliğinden canlanabilir. Bir maden kendiliğinden oluşabilir. Ayrıca sandıkların bulunduğu Nether kalesi yolları ve burç kalıntıları da bulunur. Endermanlar, ender ejderhası, ender böcekleri buradadır. Burada end taşı ve obsidyenler bulunur. Ender ejderhası öldüğü zaman endten dünyaya geçiş geçidi çıkar. Ender gözü oyuncuları end portalının yanına götürür. Oyuncular end portal bloklarının üstüne ender gözlerini koymalı ve end'e gitmelidir. Giderken oyuncular balkabağını kafasına takmalıdır. O zaman endermanler oyunculara saldırmaz. Oyunda kılıç, kazma, balta, kürek ve çapa olmak üzere 5 farklı alet vardır. Bu aletler tahta, taş, demir, altın, elmas ve netherite ile yapılabilir. Kılıç ve balta saldırı amaçlı kullanılabilir. Kılıç daha hızlı ama daha az hasar verirken, balta daha yavaştır fakat daha çok hasar verir. Balta aynı zamanda odun ve tahta malzemeleri diğer aletlere ve oyuncuların eline oranla daha hızlı kazar. Kürek ise toprak, kum, çakıl gibi küçük tanecikli blokları daha hızlı kazmak için kullanılır. Çapa ile oyuncular bitkileri ekmek için tarla hazırlar. Bunun için toprak veya çimene sağ tıklamak gerekir. Zırhlar oyuncuların aldığı hasarı hafifletir. Oyunda 4 çeşit zırh vardır. Kask, göğüslük, pantolon ve bot, zırhlarında deri, zincir, demir, altın, elmas ve netherite olmak üzere 6 çeşidi vardır. Ancak zincir zırh yapılamaz. Sadece zombilerden düşürülebilir. Kalkanların, zırh ve aletlerin aksine farklı malzemeleri yoktur ve tahta ile demir kullanılarak yapılırlar. Kalkanlar önlerine filama asılarak çeşitli desenlerle üretilebilirler. Oyuncular kalkan ile sağ tıklayarak kendilerine yapılan saldırıyı engelleyebilir. Ok kalkana çarptığında geri seker ve oyunculara hasar vermez. Bunların dışında alet olarak olta, havuç oltası, çakmak taşı ve çelik ve makas vardır. Olta balık tutmak için kullanılır. Havuç oltası domuzları sürmek için kullanılır.
Çakmak taşı ve çelik ateş yakmak için kullanılır. Makasın ise koyunları kırpmak ve yaprak, çimen, ağ gibi blokları elde etmek üzere iki kullanımı vardır. Kömür, oyuncular yüzeyde veya dağlarda bulabileceği gibi çoğunlukla mağaralarda bulabilir. Çıkarabilmek için oyuncuların elinde en azından tahta kazma olması gereklidir. Oyuncular çubuk ile birleştirerek meşale elde edebilir. Aynı zamanda yemek pişirmek ve madenleri eritmek için de kullanılır. Demir, ne çok nadir ne de çok fazla bulunan bir madendir. Kırmak için en azından taş kazma gerektirir. Oyuncular kırdığı takdirde ham demir düşer. Oyuncuların kullanabilmesi için ham demiri fırında eriterek demir külçesi elde etmesi gerekir. Lapis lazuli, çok işlevi olmayan bir madendir. Büyü masasında büyü yaparken oyuncuların yapabileceği büyü seviyesini ayarlar. Her büyü yaparken büyü masasına en fazla 3 adet lapis lazuli konulabilir. Fırında eritilmesine gerek kalmadan direkt kullanılabilir. Altın, mesa platosunda demir kadar bol bulunurlar. Kırmak için en azından demir kazma gereklidir. Kullanabilmek için fırında eritip altın külçesine dönüştürmek gereklidir. Elmas, genel olarak oyundaki en değerli madenlerden biridir. Kırmak için en azından demir kazma gereklidir. Kızıltaş, kırmak için en azından demir kazma gereklidir. Kızıl taş olarak çok çeşitli eşyalar yapabilir ve oyuncular elektrik ileten devreler kurabilir. Ayrıca kızıl taş iksir yapımında da kullanılabilir. Zümrüt, oyunun en nadir bulunan madenlerinden biridir. Kırmak için en azından demir kazma gereklidir. Köylüler ile ticaret yapmak amacıyla kullanılabilir. Şimdilik bunun dışında bir kullanımı bulunmamaktadır. Fırında eritilmesine gerek kalmadan kullanılabilir. Tüm köylerin para birimidir. Kuvars, blokunun 4 çeşidinin, normal, sütun, tuğla, oyma ve keskin kuvars bloku, dışında basamak ve merdiveni bulunur. Bloku 4 tanesiyle yapılır. Ayrıca güneş sensörü ve kızıltaş karşılaştırıcı ve gözlemci yapımında kullanılır. Netherite, Nether'da bulunan madenlerden biridir fakat antik kalıntı olarak bulunur, pişirilir ve Netherite bozuntusu elde edilir. Son olarak bunların 4 tanesi ile altının 4 tanesi ile Netherite elde edilir. Bu maden ile elmastan daha güçlü eşyalar yapılabilir.